Serrano wants explosives on that computer. Watch the clock. When's the pickup? Don't sweat it, boss. We're on schedule. Hey! What the fuck? I told you to rig these to blow, not check your goddamn email. What are you doing on here? What am I looking at? Every hit we've done, we've been killing innocent people. Novak was a reporter, just finished an article on Serrano's corruption. Get Serrano on the line. General Serrano, I have a... What the fuck you calling me for, ass maggot? Are you calling me from the job site? You ignorant piece of shit! Shut the fuck up! Answer me a question. These people... Have you had us killing innocent civilians? What in the name of sweet Mary Mother of Christmas did you think you were doing out there all this time? You namby-pamby cocksucks are Confederate sanctioned assassins! You told us the targets were gunrunners, slave traders, mass murderers. Yeah, I lied. So what? Who did we just kill? Novak. Held incriminating evidence against you, sloppy shitheads. You killed him to cover up what you do. And what exactly do we do? You serve proudly at the pleasure of a general of this confederation that you love with such a fervor you would gleefully sacrifice your maggot, dickless life on my say-so to keep her safe, your commanders happy, and your government's sovereignty strong! Now, you festering assholes! Either make with one sweet and sloppy apology, or I will fuck up your lives! I am gonna kill you! Tere, hea vaataja! Toots olen. Mänguks, nagu nägite, on Bulletstorm ja katsun täna siis teieni tuua ülevaate arvustuse natukene teisel moel, teise kujundusega, teise väljanägemisega, kui senini olen teinud, eks siis antke teada, kuidas selline formaat teile meeldib, sobib ja kas selliselt võiksin jätkata või on siis vana formaat parem meeldis see rohkem. Mänguks, nagu mainisin, siis Bulletstorm, tegu 2011. aasta veebruaris välja antud shooteriga. Mängu taga tuntud ettevõtted Electronic Arts, tuntud ja armastatud ettevõtte kindlasti ka ameeriklaste poolt, ehk siis saanud siis nii mitmelgi aastal kõige vähem populaarse ettevõtte tiitli ja väljatöötajate poolt või arendajate poolt siis People Can Fly ja Epic Games. Nagu öeldud, siis 2011 aasta veebruar mängu väljaandmise aeg, need ei ole jälle kõige uuem mäng, aga jah, ütleme niimoodi, et kui meil siin tegemist on shooterite kuldajastuga, siis tahtsin omalt poolt ka selle mängu üle vaadata, kuna teadsin eelinfona, et tegu ei ole päris üks-ühele sellise lineaarse shooteriga ja mängu on lisatud natukene rohkem kui ainult tulistamine. Sisse juhatuse jätsin natukene meelega sellise pikemaks sellise videoklippi, mida siis nägite, eks siis räägiks teile ära ka natukene seda story poolt ja sisuliselt oled sa siis endine palgamõrtsukas, kes läheb maksma kätte endisele tööandjale pealkirjaga või nimega kindral Serrano ja kogu möll siis selle nimel ka käib ühel planeedil, kuhu siis sinul kui peategelasel ja sinu tiimil õnnestus alla kukutada kindral Serrano kosmoselaev. Jah, kuidas see kõik lõpeb, näitan ka kindlasti ära oma YouTube kanalil, ehk siis laen üles ka mängu lõpu, aga käesolevas videoklippis siis väga palju sellist spoileri materjali ei lisa. Näitan ära kombatit ja räägin siis, mis selle mängu juures mulle silma jäi. Aga asuks siis asjakallale. Nagu näete, siis ekraanil käib juba tükka aega hirmus müdistamine. Võtsin mängu raskest tasemeks taseme hard ja selle mängu puhul siis seda ka muutma ei pidanud. Ehk siis läksin hardiga ilusti lõpuni välja. Ja oli siuke parasjagu
noh, tore raskustase, ehk siis liiga raske ei olnud, aga päris jalga sirga, eesti keel, jälle keeruline, jalga sirgu lasta ei saanud, nagu korvpallurid ütlevad, et tuli ikkagi natukene kombineerida ja sättida, et surma ei saaks. Mis siis mängu poolt kohe alguses silma jäi, oli see, et mängugraafika on ilus, omapärane stiil, selline natukene kartuunimoodi meenutab võib-olla mingil määral Borderlandsi, ehk siis sellel aastal tuli ju Borderlandsil välja teine osa, mina olen küll mänginud tänaseni ainult esimest osa, aga võib-olla proovin siis teise ka mingil hetkel ära. Jah, nüüd mis puudutab siis graafika poolt, see sai ära mainitud ilus, mis puudutab nüüd näiteks seda teksti poolt, mida karakterid aegajalt suust välja ajavad, siis see on juba maitse küsimus, kellele see meeldib, kellele ei meeldi. Nimelt on tekst küllaltki tsenseerimata, näiteks üks tütarlaps ütleb seal meester, et I will kill your dicks. Näiteks, eks ju, et kellele siuksed naljad meeldivad, kellele mitte, noh, ütleme nii, et minul nende vastu ei ole midagi, võibolla tõesti, et paralleele tõmmates siis inimestega, kelle emakeel on inglise keel, võibolla on natukene valus minu kõrvadele ja ma usun, et eestlase kõrvadele, noh, pigem natukene naljakas, natukene naermajav ja ega need naljad on siin ka sellised tekstikul sellised, et noh, ei ole just päris tavalne keelekasutus ja päris tavalne sõnade järjekord, et enne kõrd mõtled, et otudud nii saab ka öelda või et siis küllaltki originaalsed. Mis meeldis kindlasti veel on see, et mängu ei ole proovitud teha sellist surmtõsist storyt, et asja on võetud läbi funni, loomulikult käib hirmus tapmine ja müdistamine, nagu praegu näete siis snaipimine, mis, noh, snaiper üks päris huvitavad relvased, ehk sai lõpuks snaiperi lõpus enne kui vastast tabas see snaiperi kuuli kruttida siin väike kõrvale kalle. Tegu on fun gameiga ja kui ma mainisin, et noh, kas et võtsin raskustasemeks hardi, et see oli nagu selline, noh, mõistlik raskustase minu jaoks, siis jah, võibolla mõistlikas muutis ka see, et checkpoint oli hästi tihedalt, ehk siis sai päris tihti oma mängu ära saveida, ehk siis mäng autosaveis ja kui midagi isegi juhtus, pidi uuesti alustama, siis üsna kiiresti sai uuesti siis checkpointist välja loetud ja ei olnud väga palju siis vaja punnitada, et samasse kohta jõuda, kus siis eelmine kord ebaõnnestusid. Ja kui nüüd tükk aega on näha olnud sellist tulistamist, siis tegelikult tulistamine oli tapmise juures ainult üks väike osa. Et oli ka eelnevalt näha, on ka natukese aja pärast näha seda, et minu karakteril on selline omadus tõmmata vastased enda juurde, nagu just praegu nägite, või siis libistada mööda maad. Ja põhikombat tegelikult oligi erinevalt tavapärastes suuterites mõeldud selline, et sa kas libistad karakterisse sisse vastasesse ja lööta siis õhku või tõmbata enda juurde sellise energia relvaga ja siis ta läheb selliseks, jah, kuidas seda öelda, bullet time, aegluupi ja sa saad siis teha erinevaid kombosid. Kui näete, siis vastast tappes tekib tema lähedale unniks juke teksti, ports teksti ja mida rohkem teksti on, mida rohkem punkte sinna tuleb või ütleme, mida rohkem numbrit sinna tuleb, seda rohkem punkte sa saad ja punkte saab siis kasutada relvapoodides relvade üles ehitamiseks, nagu nägite 10 punkti on ainult sellise tavalise tapmise eest, ehk siis alati on mõtekas teha mingisuguseid kombinatsioone, lüüa kuhugi tünnidesse, kuhugi lõkkesse, elektrisse, kuskilt kalju pealt alla tõmmata enda juurde, lasta õhus peaotsast ära, neid kombinatsioon on tegelikult väga palju ja kohe on näha ka kaktusesse löömisteks, et väga siuke nauditav mürgel on see mäng tegelikult. Ja erinevate tapmise eest sai siis ka erinevaid nimetusi, nagu nii praegu oli päked, eks ju, et ja igasuguseid
muid toredaid nimetusi oli pandud. Näiteks üheks ülesandeks oli vastasele munadesse laskmine siis, kui ta on õhus. Päris põnev ülesanne, kas pole. Ja teine variant näiteks, noh, nagu siin näha, viska kaktusesse või siis pane põlema ja lase siis pähe. Ja võta mingisugune lõhke asi enda kätte, tünn, mis iganes, siin oli ka hot dogi aparaat, lükkas vaendastesse ja lase siis õhku. Nii et erinevaid selliseid tapmise viise, tapmise võimaluse, erinevaid punktide saamise variante on mängus küllaga ja päris huvitav eksperimenteerida. Relvi on mängus, kui ma nüüd õigesti mäletan, 8 tükki, vist oli 8. Võin eksida, antke andeks, kui eksin. Ja korraga sai neid kaasas kanda põhimõtteliselt 3 tükki. 1, 2, 3, 4 tükki. 3 või 4. Põhirelv ja 2 tükki veel. 3 ikkagi. Et oleks tahtnud tegelikult, et oleks soinud noh, natuke rohkem neid kaasas kanda, aga okei, okay, et kolm relva vähemalt ei olnud ainult kahe relvaga piirdutud, kuigi oleks võinud minu mõelest olla natukene rohkem neid relvi kaasas. Oleks saanud rohkem võibolla kombineerida erinevate relvadega kombosidega olgu, nii oli mõeldud, lasta siis olla. Kui graafika poolest sai siis räägitud, siis graafika pool on hea. Siuke kombati pool on ka mainimata loomulikult, ka see oli minu jaoks küllaltki meeldiv, siuke paras mürgel, seda mida siis suuterist inimesed ilmselt ka otsivad. Voice acting, ka sellised klipid siin vahepeal jutuajamine, vestlus, minu mõelest ka täiesti tasemel sisse loetud, kaasa arvatud siis need naljad. Mis ma nägin mängus, mis ma tuvastasin, mida ma tähele panin, oli see, et mängus esinevad mõned paagid. Ma nüüd sellesse videosse midagi nagu näitama ei hakka, aga mõned siiski tuvastasin. Näiteks teatud levelites tundus, et erinevate levelites tundus, et hiire tundlikkus on erinev. Ja seda ei saanud väga hästi siis sättida, eks ma hiire peal on see nupp, et kus ma saan siis TPI-d muuta. Eks ma sealt natuke kruttisin seda jälle paremaks, aga tundus, et kuidagi, ma ei tea, ka mingi paag äkki. Et hiire tundlikkus muutus ja ühes levelis näiteks siis läks hiire tundlikkus jälle nii alla, nii aeglaseks, et logisin välja, logisin samas kohas sisse tagasi ja siis oli jälle korras, nii et mingisugune probleem selle hiirega meil on. Kui nüüd sai märgitud jah, erinevaid kombosid, erinevaid variante, kuidas vastast ära tappa, siis üheks variatsiooniks oli ka see, et kui peategelasele ilgelt väga meeldib siis alkohol, siis alkoholi joobes läks sul pilt äguseks, otsekõndid ei saanud, libiseda vastasesse ka väga otse ei saanud, aga tapmise eest andis siis lisaboonust, ehk siis drink and kill, don't drink and drive, drink and kill, selles mängus väga õigustatud lisapunkte. Mängu pikkuse kohta peab ütlema, et tegelikult suhteliselt lühikene mäng. Oleks oodanud natukene võibolla rohkem, aga noh, eks see shooteritel omane ole. Ja mis siis veel lisada multiplayeri kohta tean nii palju, et sellist tüüpilist shooteri multiplayerit siin ei ole. Küll on siuke horde mode multiplayer, ehk siis vastased jooksevad hordina sisse ja siis neli player koopis saad neid tappa ja lainet siis, noh, lainete kaupa siis ära hävitada. Kellele selline variant meeldib? Tore, kellele ei meeldi, siis see on natuke teissugune shooter. Pigem ütlen selle kohta, et mängu single player on väga tugev, multiplayer mitte just kõige õnnestunum, aga ilmselt siis oligi mängitud pigem single playeri peale. Jah, põhimõtteliselt kogu lugu, mis rääkida tahtsin, jätan teile siis selle klipi, mis siin praegu jookseb ka lõpetuseks ja annan omalt poolt mängule kindlasti traditsiooniselt ka hinde
ja hindeks mängule annan siis 8 punkti 10. Tugev mäng, soovitan, kellele shooterid meeldivad, siis kindlasti proovige ära. Ja ega ei olegi rohkem midagi lisada. Tänan, et vaatasite selle arvustuse sellest mängust ära. Kõiki mänge, mida parasega läbi mängin, siis on näha minu Twitch TV kanalil. Olete oodatud sinna vaatama, vestlema. Ja mis järgmine mäng on, mida arvustamiseks võtan, hetkel öelda ei oska. Mõtlen natukene, vaatan, mis siis parasega näppu satub. Ja ootan kindlasti ka tagasisidet selle kohta, kuidas siis selline formaat teile meeldib, kas on parem kui eelmine formaat või siis võiksin sellega jätkata. Ütle muidugi seda, et tööd ja vaeva sellise formaadiga on rohkem kui varasemalt, aga ütleme nii, et kvaliteet maksab ka midagi, et sellist kraami, mis siis on nagu üle käe või jala tehtud, on internetis piisavalt, et ongi kogu lugu. Jätan klippi lõpuni jooksma ja tänan vaatamast. Toots olin, toots olen. Varsti jälle. Suck the tears off my dick, you ugly motherfuckers! Ah, god damn it, son of a bitch! Ishii! What the hell happened to your face, son? We have to move. Now! Hold your lady parts! Prime in the self-destruct! There is no time!